See on suvi. Sa ei vastanud enam mu kirjadele. Ma ei osanud midagi vastata. Tema on selle filmi lavastaja režissöör. Jälle nalja vähe. Ei oska Eesti rahvas nalja teha. Nalja vähe, no mis tähendab nalja vähe? Ning nüüd tuleb teie ette filmi seni avaldamata isu tekitaja. Aitab nüüd naljast. Ja vaatame, mis siis tegelikult peitub selle ilusa kaardina taga. Esiteks kiputi palju arvama ja Kruusemendile vastakaid ideid pakkuma. Nii taheti, et filmi pealkirjaks oleks Aeg läheb, aga õnni kao. Just kui viidates Tootsi Pulmas kõlanud laulusõnadele ja filmi üle üldisele meeleolule. Aeg läheb! Aga selle peale arvas Arvo Kruusement, aga nii. Aeg läheb aga õnni kaudu, taeva arm küll. Edasi pakuti režissöörile, et äkki peaks olema samad inimesed, kes ka kevades mängisid. Nii siis tehtigi proove ka teistega. Teelerolli prooviti Merle Talvikult. Tootsi rolli aga Joonatan Petersoni, isa Lembit Petersoni ja kiireks Urmas Kibuspuud. Lõpuks suudeti ikkagi stuudiot veenda, et õigem on edasi minna kevade näitlejatega. Just eelkõige ka seepärast, et selles on teatud mõttes nostalgilist väärtust. Kui nüüd film viimaks 1976. aastal valmis sai, siis just kõiki elanud kaasa sellele nostalgilisusele. Nii mõnedki kriitikud arvasid, et filmis kipub Kruusement ilutsema. Hovused on liiga kenad, riided on ilusad ja pilt näeb idülliline välja. Aga ilu on ainuke, mis jääb, kui kõik kaob, ütleb klassik. Noh, see on mul vastus muud ei midagi. Peabki olema ilus. Aina pead, oh teid. Tere, rahaunni! Ja kui rääkida rahast, siis filmi tootmise eelarve oli 329 000 rubla. Et luua konteksti, siis tollajal maksis üks õhupall 3 kopikat. Kohvikus korralik lõunasöök koos magustoidu ja joogiga 1 rubla. Poolene viin, 4 rubla ja 12 kopikat ning keskmine palk kuus oli 70 rubla. Vot selline põgus ülevaade oligi suve telgi tagustest. Aga selle lõpetab üks minu lemmiktegelasi filmis apteekri onu, kes on pandud justkui Oskar Lutsu õpetussõnu rahvale jagama. Noored inimesed, ärge kartke elu, ärge kartke vaeva ja valu. Ärge karke võitlus, võidelus kasvab jõud. Pole viiga, kui vahel jääta alla võitluses eluga. Tähtis on, et saate võitu ise eneseist. Siis vaatate kord tagasi oma tegurõõmsa elu peale ja võite rahulikult õhtule minna, teadmises, et olete annud kõige paremat, mis teil oli anda.